Okay, Buam, die oberen Docks. Und dann muss ich jetzt den Zugang zum Industriegebiet finden. Na, gute Frau, kumm du her. Hat die noch bestellt? Ach so, das war die Putzfrau. Die wollt ich eigentlich wischen. So, die Lady hat den rasierten Haxen verloren. Jetzt hockt er wahrscheinlich do außi, ha? Sniper, brauch ich gar nimmer. Granaten. Sollt ich vielleicht öfters einsetzen. Wo spricht denn do? Ja gut. Dann tät ich mal sagen, aus dem Fenster. Ja, sag mal. Der hat mich gesucht. Weiß gar nicht, warum. So, was liegt noch dann schön? Ach so. Hat er verloren. Scheiße, schau dir das an. Ein großes Areal mit einem Haufen Deppen. Bleib vorn. Muss ich viere. Ja, Mann, weißt, was ich nicht versteh? Chinesisch. So, das waren die Klöten. Was sagst denn? Hat die Schnauze voll? Schon, oder? Scheiße. Der Rowdy mit den Granaten. Oder davor. Sprenge kann ich nix. Wer schießt denn da? Hoppala. Hat er sich da rennt. Ja, pass auf, ich wollt ja immer noch zum Industriegebiet. Da hat man Munition. Schaut du aus. Möcht er wohl springen. Ja, du, ha? Aha, da spielt die Musik. Hey, ist wieder schön. Die Tanzmaus. Ja, pass auf, da ist nix, oder? Hey. Zefix. Sie überrumpeln mich. Umzingelt. Umzingelt un fast dot. Wart emal. Medikit. Da war noch was. Ja, pass auf, jetzt marschier ich. Marschier da hinten. So, wie schaut da aus? Nein, Mann, bin fort. Mann, ich seh da. Dieses Schwein. Muss das sein? Ja, humpelt noch. Lieber Gott. Da schee. Wart emal, wohin? Oh Mann, das war nur. So, ich wollt ja eigentlich da viere. Ich glaub, da bin ich richtig dran. Granaten. So, was spricht denn da? Ich hab eine Weste. Noch mehr Granaten, die ich hernehm. Und dann lauf ich jetzt. Scheiße, kein Plan. Geh mir da hinten. Aha. Wobei, das waren grad die Goodies für zwischendurch. Da geht ja gar nix aus. Da is auch nix, da sag ich mal dann da hinten. Dann wahrscheinlich da hinten oben. Mag ich behaupten. Aber hallo. Ein einsames Westerl. Wobei, da is auch net schön. Scheiße. Du jetzt. Er hat gesagt, Zugang zum Industriegebiet. So, das haben wir verschrottet. Bringen tut allerdings nix. Jetzt schwimmen können wir da hinten. Wobei, wart einmal. Gibt's einen Schalter? Da war zu. Ach so, schön. Natürlich. Okay, Leute, auf der Straße. Wo trennen wir da? Finden Sie die Lagerhalle. So ein fleißiger Bürger, der war beim Shoppen. Da hätt ma eine Weste. Im Moment brauch ich noch nix. Aber da hinten, ha? Da lauern se. Herr Bürger, geht er weg. Ladies in Deckung. Jetzt fliegen die Kugeln. Und die Damen. Oh Gott, schön. Das Implantat ausgeschossen. Er humpelt da rum. Wie schaut denn aus? Warte mit der Vorstellung. Hey, ja, schön, mit der Sonnenbrille. Haben wir gleich. It's cool, man. Hoppala. Waren das die Eier? Herr Meier? Ja. Ein scharfer Schütze, kann das sein? Scheiße, das war er. Der hat mir meine Weste ruiniert. Mit voller Absicht. Ja, pass auf, ich such hier immer noch die Lagerhalle. Der bescheuert. Feinde von hinten. Kommen die her? Aus dem Nichts. Mittendrin tauchen sie auf. Don't hurt me! Was treibt denn ihr? Der wahnsinnig schön. Ein geisteskranker Bürger. Jetzt die Frage. Dann ma da speichern. Kann ein Fehler gewesen sein. Freunde, trifft sich schlecht. Bin knapp bei Kasse. So, haben wir noch. Das moan ich war ein scharfer Schütze. Kann nicht sein. Hey, da war er. Nummer 3. Wie schaut's mit dir aus? Der trifft zumindest besser als ich. So mø. Come on, bleib liggen. Da gibt en Nachschlag. Oida. Jetzt wird's allerdings langsam Zeit für e Medikit. Bin reif. Da is was. Jawohl. Ein paar Goodies. Nein. Jetzt geht's. Scheiße. Trottel am Balkon. Is der blöd schun? Der hat mich betrogen. Meine Kugeln. Goodies, wo seid ihr? Zumindest net bei die Orangen. Da sind se. So, was spricht denn da net? Die Damen und Herren, die plärren. Treibt der da, hä? Ich glaub, der wollt mich ein letztes Mal beeindrucken. Der nimmer. Der blickt grad e bissel aus. Hey, der Eingang zum Roten Drachen. Ja gut, der Typ im Regenmantel, der wollt dich umfallen. Jetzt aber. Ja, bumm. Vorn bleiben. Da gibt's keine Spende, schön. Schade. Aha, da ist er. Da ist die Spende. So, das war der Metzger des Hauses, oder wie? Eine blutige Angelegenheit. Freunde, seid bereit? Schon, oder? Geht schon mal. Ja gut, der war der Härteste. Der hat das überstanden. Aha. Da klopft er schon. So, wie schaut's denn aus? Wo sind meine Freunde? Scheinbar nicht. Na gut. Persönlich begrüßen. So, bin ich auf dem Balkon. Steh ich da. Eigentlich such ich ja immer noch die Lagerhalle. Und Informationen für den Virus. Scheiße. Die Nachbarn wieder. Typisch.